көк байрағымыз әр вақыт жүрегімізде олсын, ама ниетіміз бір. Біздің алты тамғалы көк байрағымыз сербез Қырым үстінде сонсыз асырлар девамында мұтлақ ел берекек ве. Бізлер бұңа, бұ мақсатқа ершімек үшін бұтын әрекетлерімізіні япачамыз. Абу Азиз байрақ бұтын Қырымы айланып доланып келіп, бұтын халқымызды бірлестіріп, біздің қадеми Ақаяның үстінде соңки тақаларыны бұлынуық. Оның үшін мен Қарасу базар жамаат арынан әп біздің жамаатымызды қайырлайым байраммен.